Халлаан тымтыйан, тымныйан сир-сир аайы өрүстэргэ муус киирэн өрүһү туорааһын бобуллар, салгыы биһиги Сунтаардааҕы устар бөлөхпүт. Сунтаарга ааспыт нэдиэлэҕэ эрэ сылаас хаар суох буолан күн бэҕэһээҥҥэ диэри уста сыппыт өрүс биир түүн иһигэр тоҥно. Онон сырыы-айан бүтэһиктээхтик тохтоото. Ол эрээри балаһыанньаны билбэт айан массыыналара сатыы дьон өрүһү туораары кэлэллэрин ГИМС сулууспата кытаанах кэтэбилгэ ылла. Чэ быйыл мало хойутаан турда диэххэ наада. Холуур билигин Өктөөп ыйбыт уже бүтэһигэ буолла. Обычно Өктөөп ый ортотугар онус чыһылаттан ортотуттан хагалаан уже кыралаан мууһуран уонна пароммут ырыыта бытааран туохтааччы. Бу быйыл эмискэ биир түүн иһинэ маннык буолла. Мантан инньэ ГИМС тэрилтэтэ МВД уонна административнай хамыыһыйа сотрудниктара буоламмыт дьону ууга сэрэхтээх буоларга диэн өрүһү туораабаттарыгар рейдэлэр барыахтара. Оройуон дьаһалтатын кытта үлэлэһэммит воздушная подушка боппуруоһун туруорса сатаатыбыт да буһайын кыаллыбата, ону бу кыһын ылыахпыт диэн обещайдыыллар. Илин эҥээргэ курдук Дьокуускайга курдук холобур воздушная подушка баара буоллар дьон туорааһына безопасный буолуо этэ. Улууска өрүс нөҥүө маҥаа нэһилиэктэр элбэх буолан, билигин саамай кутталлааҕа сатыы туорааһыны бопсуу буолар. Дьон олоҕор куттал суоһаабатын туһугар туһааннаах сулууспалар күннэтэ үлэлииллэр. Ньургуйаана Григорьева, Михаил Сивцев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.